Wow, lihat teman-teman. Ada yang berwarna pink. Widih, ini mainan hewan. Wah, di sini ada keranjang teman-teman. Hihihi. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada benda-benda berwarna-warni. Wah, lihat teman-teman. Sepertinya benda-benda ini mainan hewan. Ayo teman-teman, kita lihat lebih dekat. Widih, mainan berlumpur. Wah, ayo teman-teman, kita kumpulkan saja. Widih. Wow, nice. Warna pink. Warna hijau, sangat berkilat ya. Ini warna biru. Warna pink. Ini warna hijau. Ini warna kuning. Wah, ini warna ungu. Nice. Ini warna oranye. Wah, ini warna biru. Wah, sangat keren teman-teman. Widih, mantul. Wow. Nah, ini yang terakhir. Oke, mainannya sudah habis kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Wah, jernih sekali. Widih, kita bersihkan yang ini ya. Ini warna biru. Wah, ternyata ini si T-Rex. Wah, mantap. Ini warna kuning. Wah, ini badak teman-teman. Nice. Ini warna pink. Wah, ini bebek teman-teman. Mantap. Ini warna hijau. Ini kodok. Mantap. Wah, ini warna oranye. Wah, ini si Tom. Nice. Ini warna hijau. Sangat berkilat ya. Wah, ternyata ini palutor. Mantap. Ini warna ungu. Wah, ayam jago. It's the rooster. Nice. Ini warna pink. Wah, jerapah teman-teman. Nice. Leher panjang ya. Wah, ini warna oranye. Wah, ini buaya. Aku nak tanya. Ini zaman kat mana? Pakai apa? Mantap. Ini warna kuning. Wah, harimau. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Yang ini warna ungu. Wah, si Spansu. Wih, nice. Ini warna hijau. Wah, sangat berminat teman. Kira-kira ini apa ya? Wah, hewan gurun pasir. Namanya unta.
Nice. Ini warna orange. Wah, ini gajah teman-teman. Wih, sangat keren sekali. Wah, lihat teman-teman, ini warna ungu, sangat berkilat. Wah, ini panda. Nice. Ini warna biru. Wah, ini zebra. Mantap. Wah, ini warna pink. Wah, kuda. Mantap. Ini warna pink lagi, teman-teman. Wah, ini sapi. Nice. Ini warna kuning. Wah, singa, teman. Widih, keren. Wah, ini warna pink. Wah, ini rusa. Mantap. Nah, ini yang terakhir, warna ungu. Wah, ini kerbau. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Untuk video hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa kembali.